Okay, ari umukobwa umwe nigeze kumva kwidogera aravuga yuko hari umukobwa umwe nigeze kumva kwidogera aravuga yuko waramuteranije kugeza aho uhica na mariage yiwe ariko arategura mariage bagomba bubakane n'undi mukobwa. Hari ikintu wowe ubizi ko mu majambo make yuko ushobora kuba wabaye umunyarusako kuva ryari? kuva kera kweli. Ndakwemera vraiment. Oya kuva kera ndi umunyarusako. Nibaza yuko company ntigizwe n'umuntu umwe kuko ubu ni Mwatam company sibyo. So nibaza rero ko company ibirimwe abantu benshi niba yo bariwe niba atariwe ariko naravuze ijambo nk'umukozi w'Imana ko badohoye ubusa kuko turase ku ntego kwanza mbere yuko uvuga ngo babahoye ubusa kugira ngo muhagarike gukora muri More Time TV byagenze gute habaye iki byatanguriye he? Okay, twarakoze twahereye itarike 4 z'ukwezi kwa kabiri uyu mwaka. No twagiye gukora twatanguye gushutinga ijya filme akarimbi k'urukundo hama irapfa cyo twitangura gushasha cyo tugera amasezerano mashasha. Rero uko byagiye birakurikirana urumva ko haciye iminsi myinshi twarakoze umwanya umwe bose akadushimira uwundi mwanya umuntu ntavuza akatugayira mugabo twaritanze ku buryo bushoboka kandi ndibaza yuko na kino gihe barimo ntibararonka abantu bashobora gukora nkuko twakoze kuko twebwe twapostinga kuri channel zibiri rumva twarapostinga nka video 5 ku munsi ibikora abantu bakeyi. Hama rero birabandanya birakura hazana iby'amajambo hirya no hino jewe bakambaza nk'umurideri wa team hama nkabivuga mugabo kubera nyine bajya abandi muri company baba batanezerewe ikintu amajambo bavuga ko mudakora neza cyangwa mwoba mujya amafaranga muri kuri tele cyangwa nta n'amafaranga ari amafaranga twariko turakora ko twe dukunda ibikorwa dukoze impano n'amafaranga y'ikirenga yarahari ego nta n'amafaranga y'ikirenga yarahari mugabo bari baduha ivyizigiro yuko hamwe twokora tuzoshobora kuronka amafaranga ego nico uvuze yuko ngo ntitwitaho ibikorwa mugabo imagine 2 twaba tugeze mu bikorwa tugatasa 11 tugakora incuro hafi 4-3 mondwe urumva ko twakora cyane kubera mugabo akariganga muhugo k'abantu cyangwa inyungu z'abantu umuntu ashobora gukura ku wundi bitaba bigikunda sivyo bitaba bigikunda aca shaka rero kuvyicaramwe birahagarara arabihagarika hamaturunga taragaruka mu bikorwa mugabo tugatse mu bikorwa ntitwashoboye gukora kubera yuko jewe umushana ariko ndasaba boss yarawunyemereye ariko wa muntu ari muri company ya More Time TV byose yarabyicayemwo kugeza naho umubosi wacu ashavura acariba kuko n'umuntu vraiment akunda abantu bakora kandi akunda ibikorwa ego ico ndakimuzi ko naho tutarahora amasomo yandi kurabona yaritanze arapanga inzu ibikoresho vraiment byose ni sawa ni fresh yeah numva rero ko ivyo ko byaheze nto bihagarara ko cyane umunsi bababwira atakazi karahagaze bababwiye ko muhagaritswe kubwihe mpamvu yanditse ikete yiko duhagaze by'imfata kibanza ntibaturungitse burundu kandi twari dufise contrat y'umwaka wose ariko twari tumaze gukora amezi 3 twebwe twararavye kuja kwitwara ko narabandikiye donc ariko ndabandikira ikete nari bibutsa ngo ko ushaka kwitura ubutungane kuko icyanditse tugifise kubera rengira bazi ko baba baratekenitse ibintu numva umutima uravyanse ndabireka cavuga ati umuntu agutwaye ikintu ntabakuruta kandi Imana iduhazume yaraguhaye impano ukaba ukiriho irashobora kugutunga kuko impano ntiyipfa umuntu adapfuye so naciye mvuga ati reka tuzorimbera kuko idahura n'imisozi boba mukubarekura barabahaye amahera yanyu nkuko mwari mubikwiriye cyangwa barabaheraniye exactement guhera le 1er mai niho twahagaze yaraduhembye kabisa nta donc boss wacu nta kibazo cyo guhemba yarafise ko n'amafaranga twaronka mbere ni yitarike twategezwa guhembwako mu majambo make urusaku rw'abantu n'ububeshi no guteranya na kwa kuntu abantu badakunda ko munatera imbere niko byatumye muhagarikwa gukora muri More Time. Je ndabona uzava bishop kazi kubera nanje ndi bishop kubera umva ureretswe iyo ugerageje kubiraba umuntu yoba yarabakoreye ivyo bintu inyungu yoba yarabishaka mu yoba ari nk'inyungu imeze gute
nibaza yuko mu nyuma mugiye kuraba mu Time TV tugikorayo hari gaseri akabika urukundo n'umunsi kwimeze yarasubiye inyuma. Twebwe twararonka na 2K ku munsi basi ko twari mu ntango 5 4 kuduga mugabo gendo arabashira ko video barashira ko video kamera n'imisi ibiri kiri mwijana bafise ngo abajournaliste bakomakomeye bafise ngo bantu donc urumva ngo bafise amazina ikintu cyose donc n'ubushobozi bw'Imana bubaka umuntu bigatuma kigenda neza naho ushaka kuba umuhanga umeze gute urashobora guferinga mu kintu muri business yawe mu gihe ugifisemo agatima agatima tare agatima kameze gute katariko ko kuryagomba abandi ntushobora gutera imbere ejo bona afashe ndashira kuri stati ndafata ndagira screenshot yagantuze yagakova ngo indaya ngo igize iki niki uravyumva kugira iyo video urazi ko abantu bakunde bisutwa mugabo iyo ntozeya uravya ama views naye wo barantutse barangu none ngo twe turaguhenana bati we wibuke twaragukoreye atari uriya mumbare ntawe mvuga twaragukoreye tumubona ko video ayiduhembera 2000 ico ge twarakoze video zishika kuri 30 aranka kuziduhembera ngo twakwije ngo video ngo 90 ku kwezi turaziheba turabayeho kandi vraiment urazi ko umuntu ntabeshwaho nakantu kamwe ibi nimba Imana yategeka ko bizotubeshaho kandi zogenda neza mutoka mari muri kimwe mu bintu byabangamira bano bantu urabona ni bwa buryo umukuru w'igihugu cyacu yavuga bwo kwiyungunganya mu bikorwa bino vya YouTube muraba YouTuber mukorera kuri YouTube mwamufisa amategeko abagenga ku buryo umuntu arenganijwe ashobora kuvuga ati jewe bandenganije ndafise ahantu nja kwitwara hanaka mumfashe mu ntabare agashahara kanje sinakarotse cyangwa ibikorwa byanje nabitanze ariko sinaronse ico nari nkwiriye guhemba. Ico kibazo nibaza ko ni kirekire ko cofata mu nzego nyinshi sivyo igedugira iyo nama nyakubahwa akorera mu biro by'umukuru w'igihugu byo kumenyesha makuru dukoresha inama ba YouTuber je niyo narindi naragiye byose baravuze kuntu cano yokora koja kwiyandikisha muri sense n'ibindi jewe sinazo akajyo ko kubaza nashaka kubaza nk'abantu dukina amareresi mbega tugengwa n'amategeko yahe normal maniko ndaraba mbona umenga nta yahari usivye yuko ubutungane bwo gufasha ufise cyanditse kugira ngo bagutorere inyishu y'ikibazo cawe ubundi sinzi ngo tugengwa n'amategeko y'abakozi ba leta canke niki ariko nizera yuko nkuko nyene cyo mukuru w'igihugu yarivumereye yuko n'ibintu byo gukina cyo kimwe n'ubushikiranganje buturaba byejwe kugwaruka nibaza yuko naco nyene batazogisiga inyuma bazocicarira hama bakihinzira nziza irashe kugira ngo natwe tubeshweho ni impano zacu si jewe gusa hari nabandi benshi yego kano kanya umaze igihe kinini udakora mbese Samiko yakubona muri Rukundo TV bakakura bakabona ko ufise impano niba barigeze kuza kurondera bakubwira ati turagukeneye nawe ni wizire muri Rukundo TV dufataganye ibikorwa oya ibyo ntibyabaye ariko gusa cyo Sammy nambwiye ati jewe mundicaye gusa mugabo ni nabona nkenewe uzombwire ndahari nta kibazo ndi mu buzima busanzwe ho ndiyunga mu buzima busanzwe arambwira ati ngo sawa nta kibazo mugabo gusa ntibirakunda neza mugabo ndacabyizeye kuko nta pressure mfise igihe inkono ihirigiye kuba cyumugani mu Kirundi so yabasama ndondeye tuzokora ndondeye tuzokora gikuru nuko ntari under management ariko tubigaruke mu tuvyongere kuzigaye usa neza cyane ukaba wambara neza ubwo nyuma ya buri buzima Imana niyo yaraheze ikabera kinguye imiryango natukarangira tukaza sha ntibirakunda neza nakubwiye yuko n'ubuntu bw'Imana gusa nta birenze fungura nta birenze nambara nta birenze nisiga uretse yuko no kwisiga ntisiga nije burya nisiga ku maboko gusa hari umugano umwe bakunda guca umfashe nimbuzi uze kuhera heza sivyo bakunda guca umugano uvuga ngo uguheneye ntumuhenere akwitike ikiburanyo reka ndagusabye rero ugira akajambo mbwirira umuntu yabateranije agatuma mubura ikintu kanaka cari kibatunze yani gira akajambo kamumumbwira so sakajambo kamwe ni impanuro ngoma ndamuhe manzi namucira umugani yuko itararenga
nuritera ingata ya ico ni kimwe hama ikindi naco azo yubahe ibintu bitatu sivyo mu buzima bwiwe aze yubahe umwana no kuba kuko ntuzi ejo ngo azobiki ariko uwo muntu tugo dupfa kumuvuga uwo mutubarira si bisanzwe ntaco bibwirwa benshi bikumva bene byo urantahura uri umurundi kazi nimba utari umukongomani kazi icya kabiri umuntu ashobora kuba yicaranye akadiplome nawe nyene uramwubaha nawe ndiko ndakubwira ikigira gatatu umunyamugisha cyangwa umuntu agendana isezerano uzomwubahe kuko ejo habo ntuhazi bishobora guhinduka rero ico no musabira canke no mubwira nuko ku gatima yokareka abandi bagatema niwe rakwiye gufata abari nyuma akabakwega bakajemera kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mushirane imbere umwe wese ashira imbere mugenzi warisomye murinde vraiment jewe ndari mfata ijambo simfata ibice n'imirongo kuko Dawidi yavuze ngo yabitse ijambo nabitse ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo noye kugucumura none yavuze ngo yabitse ibice n'imirongo ufise ijambo kabugiyebuka birahagije uno mu minsi heze sinimisi myinshi nta n'ukwezi kurahera komanda yaragiye asaba ikigongwe muri HURIRO TV naragotse nabaye kigwari ndi umwana w'icangazi muri HURIRO TV nabo baravuga bati nukuri uri umwana ugarutse mu rugo kwa papa turakwakiriye kandi bikabisanzwe bizi yuko mu bantu batanguranye HURIRO TV wewe na komanda mwari muri kumwe n'abandi mbese nawe mu bantu bategekanya kuja gusaba imbabazi muri HURIRO TV wowe urimo wait and see bariko bavuga mu cyongereza kiriya gikorwa komanda yakoze we wacakiriye gute so sinanaravye cover ariko sinzoka ari cover cyane kafi cyongereza kirandoka ariko ndagikunda cyongereza cawe ni hafi ya ntaco biriya bintu yakoze wavyakiriye gute biriya bintu komanda yakoze wavyakiriye gute so sinabiravye neza gusa nabonye donc akafishe gato yibicaye mwe nkabari mu kiganiro ni byiza ijambo ry'Imana riravuga ngo mbega ngo iyo umuntu azimiye nashobora gusubira inyuma agafata umurongo mwiza kandi ikibisugukosha nukutamenya ko agize ikosa mukisubirako ako kantu niko kishe abarundi muri rusange wakoze ikosa cyangwa utarikoze turananirwa no kwitara ngo dusaba imbabazi dufata umurongo nyawo turaba ikintu nyamukuru tutegerezwa gukora so ivyo sino bihakana kuko jewe amisi twaravuganye kuri Facebook ndamwandikira ndavuga ko nkene ko tubonana nabwo ko nkene ko tubonana ndavuga ati mpanemera ntange ifisara yimpa mbwa pulo moment turavugana nawe ko nakirinja mu bintu nabikubwiye by'ubuzima busanzwe kurondera uburyo mu bundi buzima busanzwe kuko ibintu bya filme cyangwa bya comedy ngaha mu Burundi ntibiriko biradutunga benshi abari hanze bajya badukurikirana abafani bacu bibaza ko dufise amafaranga menshi oya utagiye gukora ikiyede urashobora kurara ubusa yego ubwo rero bivuze ngo nawe mu minsi uramutse urosakanya uzorondera minsi musubire mu biganire urabe ko mwesubiza mu ngiro hamugasubira gukora muri HURIRO TV nibaza yuko icyo atoba ari kosa cyane kandi ntobamenje sintamayoba yiyoreye inzu ntabwo navuze ko wowe umenje ahubwo nabajije niba nawe uri kurategekanya bishitse ko woshobora gusubira muri HURIRO TV n'amahoro menshi Enoke ndibuka yuko igihe twakorana ikiganiro uri mu bantu bavuze yuko amisi yabaheraniye amahera menshi yabaririye ko n'ubura cavyemeza neza ko yabaririye ko ndabizi kiriya gihe mwakorana ese kano kanya urizera neza ko yahindutse bivanye n'ivyo wari waravuze ubwa mbere ukumva neza ko mushobora gusubira mugakorana neza mukagira partenariat nziza mukaba partenaire beza niyo mpamvu hakwiye umwanya wo kuganira nawe bikwiye ko twoganira ntatutoganira ku bw'ivyo kuko so nubwo navuze yuko ibintu birashikira umuntu arvera sivyo ariko bimaze kumushikira ashobora kumera uravye ukuntu twateranya amajambo ariko tukavugana neza kuri Facebook nibaza yuko ko ari cyo wacarahindutse cyangwa baratahoye kuko abantu ivyabaye byose bifatanye n'ibyagasora abantu baravuze handi baravuze bakabibona nibaza ko ari impinduka yoba ihari kuko urabona nabandi hari abagiyeyo nibaza ko bimeze neza nta kibazo cyane so je rero kujayo cyo numenga nta na kimwe
reka inzigo ntacimaze je nimba yonyakira n'amahoro menshi nimba tonyakira n'amahoro menshi nakubwiye sina pressure. Abantu benshi baravuga bati iyo umuntu avuye muri HURIRO TV acazima raba gasore ngo ari hehe, niko numva abantu bavuga bivanye n'umuvuduko yaravanyeho akiri muri HURIRO TV, naho n'umuvuduko afise kano kanya bishobora kuba byarahindutse. Yasoni niko kuko Enoke nawe urabona ibintu byaciye biba komanda nawe urabona uko byagenze, nawe urabivuga ko kuzima nibaza yuko biterwa n'umuntu. Sino hava nemeza neza abo bavuze yuko bagasore bazimye canke batazimye, nibaza ko ari impamvu zabo. Muga nka jewe nk'ubwo iyo tariki imwe kwa gatanu naravuze yuko ngo bamanze n'icare ndavyishiramo umutima ati ngo bamanze n'icare ntuze hama ntegure vyiwanje, kuko mfise vyiwanje nibaza yuko kumenye gusubira ku murindi atakibazo byava bitera cyane arafera. Enoke ari umukobwa umwe nigeze kumva kwidogera, aravuga yuko hari umukobwa umwe nigeze kumva kwidogera, aravuga yuko waramuteranije kugeza aho uhica na mariage yiwe ariko arategura mariage bagomba bubakane n'undi mukobwa. Hari ikintu wowe ubizi ko mu majambo make yuko ushobora kuba wabaye umunyarusako kuva ryari? kuva kera kweli? Ndakwemera vraiment. Oya kuva kera ndi umunyarusako. Wewe no mu vyaha nemera ndi umunyarusako n'ukuri. Imana ikubabarire. Ariko umunsi uva ngaho ukeze ko ndakujya deliverance aba. Amen. Ariko manze nsubize ikibazo cyane. So jewe niba Imana ishigikira urugo je gute no umwase w'urugo gute? Nibaza yuko ivyo bintu atari byo. Sofi waduhuje n'uwo muntu kuri kamera imwe, kuri microphone imwe canke zibiri ntaco, mugabo tugahurira mu kibanza kimwe. Uko ugaragara mu maso usa n'umuntu yavyemeye yuko uwo muntu arahari, ahubwo bishobora kuba bitageze kuri iyo ngero, kubera ko uwo muntu yaba adahari wari kumbwira ati Arvera uwo muntu ninde, ariko uwo muntu arahari uravyemeye. Abacu mugari mu Kirundi ngugutuka cyangwa gucafuza nta gutorera, sivyo? Nibaza yuko mubyo kuva mbayeho ibyo n'abamazwe kuvugwa ko sivyo gusa n'ibindi biravugwa, ariko jewe niyize gute, mbega ijuru rinze gute? Ni naco kibazo Yesu yabwiye abigisha iyo baje kumubaza, ariko arabaza ati ngo mbega hanze mu bavuga gute? Bamwe baradendekeranya ngo uri Mesiya, ngo uri iki kunukuno, kumweho muvuga ko ndinde. Nanjye cyane nibaza ati none jewe niyumva gute canke ijuru rinze gute? Don't care ivyo abantu bose bavuga ku ruhande. Uwo muntu nibaza yuko nta uhari basinda ko ndagukura inkoni ku gishitsi. Nta muntu jewe nigeze nikira urubanza. Nta muntu nigeze jewe niyo ngiye gutereta umukobwa akambwira tukaganira bisanzwe kuje utangurutsi uri mwiza cyangwa makanimero ka telefone. Oya je twamanza tugatera inkuru uko wumva ibintu, apana ngo nakayumva ibintu gute, uko we wumva ibintu ari nkakubwira ati je ibintu ndavyumva kunukunuko ndabikora kunukunuko, sivyo? Hama numvise uwo muntu afise ibyo byumvira tukagomba guhuza, ndashobora kumupropose. Hama ambwiye ko afise burya biba biheze sinsubira. Okay, ndumva ndamukunda cyane ndagerageza mugabo kugira ngo akanyarigabura byumva nawe, kugira ngo basi ndabi basi ko yobyumva bwabo byanse, ndavuga ati vraiment niho mpamvu benshi baraba bagenzi baraba inshuti tukayaga, ahubwo ndatanga yavuze uwo muntu. Woshaka kuvuga kumuvuga imbere ya kamera abakonzi basandi Umoja TV ba ntari kubera ko nawe wavuze ko adahari ka tubirekere ngaho umuntu rino zina numvise ngo yaraje je ndamukeneye. Ya uyu muntu ni boss wanje, nimba mukeneye uzomurondera muganire nta kibazo. Azomwanya jewe sindi sandi, jewe nimuvugana none boss we ntumuzi. Oya je sindi sandi, wewe arakoresha Instagram, uramandikira kuri Instagram. Gute utakoresha Instagram no mustari? Jewe ubwo uri muri babantu bavugura MBEGA ya Facebook, WhatsApp, hama wowe nyene wewe akaba ari ucundungikira link ngo ndabira ibikorwa vyanyushigikira. Jesus Christ, jewe mfise inimero zishika kuri hafi zine. Kubera kuri umuhunga akunda gucana mu bundi nta muntu atunga nimero zine azitonge ubuze. Jewe umuntu wari wese nimero yanjye nkoresha WhatsApp ni zibiri, ni limitere zibiri. Ariko iyo ndakubwiye yuko jewe ndagura MBEGA ya 10,000 ni 12,000 mega yo muri ntoze ya smart.
ndancangura ego naho ntubeshe ndagora WhatsApp Facebook y'ukwezi muri limitere mugabo amamega asanzwe ndagura ajye yo muri smart umva ko ntagura 7000 ngo ya 10000 nibazari yuko aho gusa numva nje ntindimwo na Twitter ntibindimwo nkuko ubona je ntafise channel ya YouTube nasimba narayigeze bisabiki ariko mugabo igihe nikiragera ahubwo ushobora kuba ari kubera kutaramenya umumaro wo gutunga ivyo bintu ngo nuwaye nibaze ko ndazi dukeya ariko mugabo dukeya ndaze ndatugiye mu kukintu kimenya ariko ukiriyemo ariko ndumva ndabaza nuko igihe kitaragera tu Enoke filime umwanya yiwanje woba warayiravye shaje narayiravye gatoyi mugabo byarantesha vu kubera yuko ukuntu twari tubanye neza waranse ku mpamvu wumbe ariko mugabo ndakobesheye Simo yarigeze kumbwira yuko hari umuntu akeneye kumufasha yagiye kumbwira ku kanyuma ko ari wewe uko kwitwaza nico nagomba ndagufatishije wagomba witwaze utangura kuvuga ngo urumva ahubwo mbwira niye mpamvu yatumye uraba filime yanje ntuyimane so jewe rero iyo hano uvugisha ukuri ntobesha uvugiza ukuri sivyo je siko ndabesha simbesha hari ibyaha jewe ntashaka gukora je no tuba nkora icyaha kiboneka nkacihana kuko ubu bwaha buto dukora biragoye kubwihana kandi bizotubuza ijuru sivyo no kuvuga ngo je nayiravye nijya ndirimbo yawe narayiravye mpeme n'indirimbo za Sandi ndaziraba za boss wawe sivyo mugabo icyatumye ntayimara hari ukuntu jewe mpanze mu mutwe sinzi ko ariko bari sinzi ko ari kuvyara ko ari kugwara muri ravyande ntavyonze wakamame mugabo ndakomeye kuko mfise umuhungu akuze umuhungu w'imyaka 8 merci beaucoup okay no kuvuga yuko hari gihe jewe mba mu mwanya wo kutabako kuvuga cyane canke kuraba ibintu cyane kuko je mfata umwanya mu yandiko ndiyumvira ico nzokorejo kugira ngo nzoshike ku kintu kanaka so biratuma rero nticara kuraba nico kimwe no gisanisha no kuraba start je sindaba start kenshi ariko ndayiravye mpera ku ya mbere gushika ku ya nyuma mpaka ziheze urashaka kunyandikira ukantelefone sinda kwitabe ndiko ndaraba start kwira mba nabihaye umwanya je ikintu ndagikora neza ko mba nagihaye umwanya rero filme yawe nibaza yuko itakiravaho nzicara ndayirabe ko n'igice cya kabiri cyarabayeho navyo nyene nzobiraba humura kandi ndazi nanje by'ukorwa by'wanje ndazi kutarabiraba tuja musozero besha tumva burya urafise ibikorwa ko maze imyaka 3 wica no ivyo nakoze basi no urabizi ndabizi inkwano urayiravye no kwitanga zose nta nimwe ntararaba bwira gace gatoyi canke agapati gatoyi kari muri seri inkwano urabona narize kuva mu wa mbere gushika mu mwaka wa 13 ntarashira ko ndiko ndiga kuri university ariko kano kanya uje ukambaza ati mbwira makuru wize mu mwaka wa nyumereza secondaire naye nibuka ubwo rero ureke kungorera ubwenge nimaka tujya musozero y'ikiganiro cacu Enoke muri no miss ahugiye mu biki mbese abafanzi biwe bari bamumenyere muri cinematography bitegeye ko hari ibindi bikorwa bishasha ashobora kuzana ndetse tureke nuko ashobora gukora ariko akorera undi muntu ahubwo we akaba afise ibikorwa vyiwe ariko arategura ashobora gushikiriza abantu okay bakunze ba Sandi Umoja TV ubu siniko ndakina filme ndiko ndirukanga mu buzima busanzwe gusa igihe hari novuga nka gishasha aho nsanzwe sengera muri Église du Rocher tubarashizeho mu gisata c'abajene uburongozi bwa Église bwarashizeho gisata cyo gukina muri Église mu buryo bwivuga butumwa nibaza ari ko vuba cyane tugiye gutangura gukorera kuri réseaux sociaux ku rwego rwa Église du Rocher no kuvuga rero uko abadoshaka gusubira kubona ibikorwa byanje bazoze barabiraba hariya ni YouTube ni Église du Rocher ariko hariho n'indi page nabonye buguruye vuba cyane nabo nyene bazoyibona tuzodifiza babibone hama baze baradukurikirana ko bumve so ibindi bikorwa bishasha babibone kandi zo biri mwivuga butumwa cyane ntazo bari komedi bijya bisanzwe cyane mugana bijya sinzobiha kuko n'ubutumwa kuko jeho mpagarara umukirisu utari umukirisu arakeneye donc indero muri rusange arakeneye message impanuro zisanzwe abo bantu bose ego
ego kereka ndagushimire ku mwanya waduha tukaganira ariko Bishop ntiwagashize ko Bishop gafaranga Enoke asi gafaranga yo gafaranga gusa ndashaka tuzohura vraiment ndamuramutse nanje ndamukunda cyane ego urakoze cyane ku mwanya waduha tukaganira kandi nizere ko n'abafanzi bishimiye ikiganiro twagiranye so urakoze cyane nawe ampaye umwanya ukampa micro kuko hariho benshi vraiment no kuri banyinya micro we burya muri ya entertainment twavugana hari abantu bafise inzigo nibareka inzigo nukuri banaka ntabo mvuze micro wivugiye none ndakubaze none bashaka tubahe biturira amafaranga nta kibazo ukanakora n'ikiganiro ukazenda ko gisoko kabura navuga tuha amafaranga basi bayiposting nta ngorane kuko Yesu agira neza cyane karibu cyane kuri MBEGA TV n'undi musuzo uba wumva ukeneye ikiganiro nawe urakoze kare mane guhezagire ufise umutima sinzi umuntu wavuze ngo umujournalist wo mu Rwanda wo kuri Simbi TV bamwita gote uramoze sinzi ko ari Irene sinzi ko ari no kuri The Choice Live nintuze ya sawa ramaze sabe akora vraiment sinzi umuntu avuga ati intuze ya Theogene niyo avuga ati ufise umutima mwiza cyane kuba ari ko umuntu wese uramuha microphone akavuga akagaragaza akavuga ikiri muri we nawe uzohana uwo mutima ntuzobe kandi Imana izobiguhera umugisha Imana izobiguhara ko nkukugororoka kandi nanjye ndavyate nk'umukozi w'Imana kandi n'umukozi w'Imana utavyemera gusa asigaye ko bazonsengera gusa nkaba mu rwego rwo hejuru mugabo ijuru ryaramaze kuvyatura nta ngorane mugabo gusa inge nta gupimye urukundo rwashobwe ubwo turarupimye makamera okay nta kundi ndabashimiye abantu mwese mwafashe akanyamukaraba kino kiganiro cacu nizere ko cabanezere ko la subscribe mugende no kuri Arvera Muhimbare mukore subscribe ndanabisa ko mushobora kunkurikirana kuri Instagram yanje cyangwa Facebook ni Arvera Muhimbare Imana ibaho mugisha rero mugira abaho mu bamo wawe murakoze cyane